Anyamata azikwanje it's been a while osakupatsa nkona update nde I think it's wise ndi zabwino cha nzeru kuti notipatsane ku update tione mmene zikuyendera za milandu yawo ija. Anyways, anyamata analowa mu khoti dzulo ku Lilongwe ndipo kumeneko kwapezeka zonena kuti tu basi tu mlandu uja ukupitirira kena kuwayimitsidwaso. Kumano kumeneko ndi zoti mlandu umene ukumvedwa ndi uja wakumenyedwa kwa Sylvester Namiwa pajatu mukumbukire zoti anyamata ali ndi milandu ingapo ndithu yosiyana kumano zochitika zake za mtundu omweyo nde mlandu ina uliwonso kuyankhidwa paokha nde mlandu umene tsopano anyamatawa amayankha dzulo unali wakumenyedwa kwa Sylvester Namiwa kumpambadza ndithu paja pa community ground ku Lilongwe kuti kulumira mano chija chinkalolumira mano kumaphete mula zenizeni chija mlandu wake nde kuti tu umenewo. Anyways, nde chinachitika ndi chani analowadi mu khoti ndipo no judge amene akuweruza mlandu umenewu dzina lake ndi Magistrate Shikulani Kumbani ndipo amene amayimira mbali ya boma nda Prescott Mwaulipo pamene amene amayimira ndi kuti no mbali ya anyamata amenewa adzikwanje ndi uja loya amene amakonda kupangidwa featured panopa pa Justin Tech Malawi yemwe uja Jefferson Kadzipatike George nde chinachitika ndi chani kumeneko kunapezeka zonoti mlandu uja wayamba atiyambe kumva mlandu kina kuno basi tu Jefferson Kadzipatike nkuyimirira mlandu usanayiropitirira moti bwanji tufuna mlandu tuyimitse kaye tufuna mudzaumve tsiku lina usatiso lero liyayi chifukwa chani mufuna tiyimitse mlandu judge kufunsa ajari nkhani ndionena kuti number 1 mmodzi mwa anthu amene akutani akuganizidwa papayi akuyankha mlandu uyu mmodzi mwa iwo ndi zonena kuti amayi ake amwalira nde pachikhalidwe akuyenera akakhale kumaliro ndesi ationa ngati zosapasa ulemu chonde tiyimitse mlandu uzavedwe tsiku lina. Chifukwa chake nchokhacho chifukwa chananso nchonena kuti no awowa Prescott Mwaulipo kuyimira kuboma atipasa zimakalata zonena kuti mlami asintha chani mlandu wawo usinthapo zina ndi zina ndi kuti pasaso mochedwa ndife tikuona ngati tikufunikira nthawi kuti tikazioneke bwinobwino zimakalata zimene zokena kuno tione tingapitirire bwanji. Ndi ajana Prescott Mwaulipo anoti ife tikuyingati kuyimira mbali ya boma chifukwa choma nota kupasani makalata mochedwa imene ndi ibodza limene lolo kuti tasintha zimakalata tasintha mlandu lete takupasani mochedwa mukufuna nthawi yake yotani makalata nakupasani pa 2 April lero ndi pachani lero ndi kuti ndi pachani pa 21 April muna inuyo ndi kuti ndi I think 19 days yonse muzikanena zonena kuti no kandi 18 days yonse muzikanena zoti no mwalepera kupanga agent kupanga review kuziona zimakalata kuziwerenga after all zimene tasintha mukalata musizina tangonjezeramo wina wake amene anakhuzidwa nawonso pa nkhani imene iyi Nelson Chipoko Sanda amene tamutani tamuonjezera mmene momwe kuti no kuchoka pa anthu 12 amene anamenya Namiwa pafika anthu 13 kungonjezerapo dzinalo sizoti taonjezera kapena kusintha kapena kuti mlandu ndotani mlandu chonse chibwebwe maomboni ndi mmene zilili muzimapepalamu amene taonjezerapo tangonjezerapo munthu mmodzi basi only one person dzina la munthu basi mukanene kuti mukufuna nthawi yotani kumene kunde kungofuna kuchedwesa nkhani kumene koko amene owo ndi delay tactics sori nkhani izichedwa zimenezozo sitife tiona ngati mene ndasichigwirizana nazo basi notu judge anapeza kuti atamva mbali zonse zosala chabwino apa tiyimitse kaye cham'mawani ndi pamene ndingabwire kusapereka ndi kuti chigamulo 1 koloko kufika tukamba tudzolo limenewo unapezeka zonena kuti basi no judge uja wayiranitsa bwalo lalowa papa chigamulo changa ndichonena kuti ndikugamula kuti no tikuyimitsa nkhani ndipo tayimitsa tikuyika nkha idzamvedwaso ndi kuti pa 20 May komanso pa 21 May ndikuyimitsa pa zifukwa zotani pa zifukwa zonena kuti zimene ayankhula awawa zoti no mayi ake amodzi amene wapezeka kuti jana akuyankha mlandu amwalira I think zimene zoti zipanga consider komano ndikufuna ndiyankhule zotere ngakhale nkhani tikuyimitsa. Number 1 inuyo kuchokera kumbali yoyimira anthu amene wakuateteza defense ino a Jefferson Kadzipatike I think simunachite bwino inuyo mmazuwa kale zonena kuti mayi ake amunthu amwalira koma ndi kuti usapereka utenga mpaka namwalola zonena kuti no tidzakumani no panopa munakatha ndi kuti severa nthawi mwina bwezi titayika mlandu wina ulowe munakatha kupereka ndithu mu nthawi yake kaya ndi mama wake kaya ndi nthawi yanji tinakatha ndi kuti tumiza kaya ndi mafoni chani bwezi ndi kuti nthawi yathu iyi tapanga agent taweruzira mlandu wina kusiyana ndi kukhala panopa ndi kusangoti tayisa nthawi so umene mwapangira yonchimo. And number 2 ndionena kuti
nkhani zomanena kuti hayi ife azimakalata zati pasamochedwa sintha zinthu ndiziti nthawi yachepa timafunikira nthawi yochuluka. Ndinu abodza kwambiri, ndi munthu abodza. Muneni nthawi yokwanira kwambiri kuti munakatha kuunika inu 18 days. Muneni nthawi yokwanira kuti munakatha kuunika zimapepala zimenezo kupabwera pano pande kuti mwakonzeka. Limeneyo ndi bodza la nkunkhuniza. Komanso ndekuti akuti kayajipa sonotsa makamba zoti kaya mmodzi mwa anthu omwenso wadwala chani onoti ayi simungangobwera pano kunoti mmodzi wadwala opanda maumboni. Mmene amubwere ndi zimakalata zawo kuchokera ku chipatala kunoti munthu wadwala chifukwa satani ndi mlandu kuti uyimitse simuligamave mulandu wa munthu amene akudwala. Munene obwera ndi maumboni, mulibe maumboni even zimakalata. Ndeve tikhulupirira bwanji kumana zoti munthu wadwala ndengati yayimitsidwa nkhani yangu yayimitsidwa chifukwa cha ndani cha uyoyo amene mayi ake amwalirawo chanchani. Guys, yeah, this is it, milandu ijeka machedwa nkhani zake zimakhangati zimene zizi kusewera basi maloya awo amasewera basi kusewera katero ayimise. Nawo ineyo ndikungofuna kupereka chedu kwambiri kunena kuti pamene pandipasa chedu kwambiri mponena kuti chabwino mlandu wayimitsidwa fo yonoti mmodzi amayi ake atana amwalira. I think zimenezozo pa umunthu tikhoza kumamvetsetse komano ndikuona ngati nthawi yachuluka kwambiri. Kuchoka liroli pa 21 kuti kuchoka dzulo pa 21 kukafika ndikuti pa 20 mwezi wa mawa ndi mwezi wa mtunthu umenewo. Mwezi wa mtunthu muzikanena zone mwezi osi wa mtunthu chifukwa chonena kuti amayi ake amwalira. Iso munakatha ndekuti mwina make mukapereka kandika grace period. Even maliro a president amene timalira bwajani timalira even it is 21 days or something like that. Kaima ka 21 days maliro a president tumene ndi maliro ndekuti imakhala state funeral mene ndi maliro ndekuti okhuzana ndi dziko. Sitikufuna kunena kuti mwina make imfa ya amayi awo atisi andeyikhale no chinthu chimene tingathe kuchipepusa. Koma tibangonena zonena kuti bwezi ndekuti atapanga consider at least 2 weeks ndiyo kwanira. 2 weeks koma usati kumazipeza kuti mwezi wa mtunthu 2 weeks yokha mwina tinakatha kumvesesa kuti I think 2 weeks akhala munthu azitwalira fasi zingakhala zanzire kunoda pa koti pachapa muzika mgamula munthu onena kuti iyeyo state of mind yake sili bwinobwino akulingalira kuti amayi anga ndisiya ndi zizili. I think pamene popo pakuyenera pakhala munthu muzika mukamaka mufusa ngati akaperekera maumboni kapena akayankhula zikayankhula zinthu ali bwinobwino osati noti kampezerera advantage onena kuti mwina make mind yake nali kuti yasokonezeka chifukwa chonoti amayi ake kapena akulira. I think tina umunthu woli apo komano ndekuti awawa kuperekaso even mwezi majaji muchedwesa zinthuzi muzichedwesaso kupereka mwezi. I think pamene popo ndi ayiponya ine ndeso ndigwirizana ndi anayo amene anakapereka at least 2 weeks nali yomveka. Komanso nkhani zina zindezi zoti uyo adwala chani gani maumboniso sabweresa ayi nthawi yachepa uchito kuoneka kuonota akusewera pa game. Chimene akusewera ndi chani pamenepo chifukwa chimene akusewerera ndi chani. Fa Jefferson kadzipatika akusewera game apapa yochedwetsa zinthu akuchedwetsa chani ndekuti usuzoti pena bake zikati zithamange zinthu zindekuti iwo akhoza kuyiluza nkhani mwayiona chifukwa iweyo ngati ukuzozonena kuti nkhani iyi uyiwina ndekuti uzithamangitsa kuti tani ithe mwachangu. Koma ngati ukuyichedwetsa ndikuti zikuonesa zonena kuti ukufuna ndithu upezere ndithu kanjira kena kulingalire ndithu bwinobwino kuti kodi apatenge kailowere pati ukapanga defend modern ndi nkhani imene chani yovuta kuonena kuti magayo akapangidwe defend. Why magayo nkhope zawo zinatakuoneka ndi studios everywhere zili pena paliponse pa internet ndezingavute bwanji nokuti tani uyo omenyedwayonso ndikuti anali apo kwaona chanda amenenso akakhalaso mboniso mwayiona. Ndeti ngakhale pasi nkumanena zonena kuti magayo ajanja ayi nkhani ndikungochedwesatu nkhani itu basi kuchedwesa kuti mwina make ayese kupuphapuphako. Komano the truth is magayo awa ndizonena kuti tani zikuona kuti side yawoyo ndesizili bwino yayi zikhoza kwayipira kumene koko. And zere makamba kuti nkhani imeneyo chuchitika ndi zani timene kumayembekezera zono kuti nkhani iyi yatha. Koma ndithu kuyichedwesoka kumakhala chonchi magayo nomukuona bwanji tikamachedwesa zinkhani chonchi tinganene zone kuti we can move forward like this. Chilungamo chingamayende chonchi ngati zichedwetsa nkhani zionchi nkhani ibwezi itakhala yagamulidwa kalekale sitingamanene kuti kuyambanonso pano mu November chaka chatha kumazafika panopa miyezi ndekuti almost kandi 5 kandi 6 nkhani chikungopitira petizikalowa kandi 7 kandi guys. Let's be honest. I think magayo asali serious kumene kwakoso. Majaji magayo ku judiciary simuli serious mumachedwesa zinthu. Pamene maloya akusewera game chonchi nonso mukufuna kusewera nawonso game imeneyo. Otherwise bwezi at least 2 weeks yokhayo inali yomveka kumbali ya ine I don't know kumbali yanu koma ine mona ngati 2 weeks yokha inangakhala ndithu yonena kuti yomveka kuno rokha
tikupanga ligadi uyu amene waluza mayi yake bweso nkhani izi zitathakalekale osati sikumakambadzana bwezi zitathakalekale komano this is what is happening makaya anakapanga apiye mu court timangofuna nde kuti noti patsaneso nde kuti update imene yoyo kufikiranso nthawi ina I think lero ndili ndi zinkhani zambiri lero zoti ndizulutse akuti